Hello guys, norok jotono tongthok pam sandini ani khani hamjakma chibaya paro. Medium. Ini pam sandini salka pilakni joto denomination rok miliye likha layo nadi kobongma borok mulai hatini kaitoni subangni bisingtei morok khlai chini mothani takli aisu besagei kasrang morok khlaiei naikodi kolok mataugo gari bai gura bai khlaiei Terlalu mak. Is pilak, salka pilak ni Christian Union rok bahag lagi, pamsan ini relik lagi tini. Kawang ma bodol Christian, koi tu kan era okalai jak. Tini angle thangma dia pam sande relidro churai tongma bai haifano thangmia phano takhuk bokhuk tei ani okra chakra tei churai khonai ani sak somai tei kotoi roboi rok joto lengjak ha tei tui ro kangjak ha hnai borokni bawi kisa sa lengmung snamai tonmani ang bai basai tei bono halai tabok halai ready khlai jangna halai dada tang halai bawi khanha chung halai tui ro khowai gola bai balti bai kabang ma khlai khowai tonjak jate jotobo ma lengnai tei hnai balti rok bai kuas rok snamai tonjak tabok halai bono glass kiha khlai joto no bawi ro je gari kajak o khamya chrai ganang rok no joto no khandoi rui hoha kono mote joto no thugroi bagroi khanai ro hoha angbo mela tong thoha tini arrangement khlai ani mokol bai nuwoi joto no thangmani nuwoi okra chakra charai khonai aisu basawe chaita bacha laiei thangmani boro chaita bacha phano baksa jora phaido miya rok tongnai rong no bongno na sing laiei joto baha khlaiei hinglai mani ongo mela tong thoha angbo thangmiya phano tei kaitor no hambai ro mahai jora kaham ro mabai tei khaklayo khali bo mahai jora gam ro nai kaitor jongno hnoi kaitor khlai miya samang mung sabo groi Ini salo kaitor raja Jisu Jerusalem hamma hai jongbo chini bo khawo kaitor no raja khlaiye tonna nang Sungsar oroi piroi ongoi tongphano jong yaksia gra derai tongphano haipano kaitor no moito khlaiye chini ba khawo raja khlaiye tonna Lama kolok ma kutum lai himlai phaimani tabo ira kutum phaya sukur khlai ablai tong yang dia terklah phai tong itu tiada lebih panas lebih ang farigla basa khamyawan itu samsono yang bomale regari no Khajakni aku basakan ya ningko diba kya sunu tong beli ba yang ten yang tong beli ba na aro truk lah sabai ya tabo joto
Mahlai joto sini parani rok chakli rok sikla rok bura rok buri rok masangya rok mahang kolok rok mahang kiting rok. Hello guys. Saklei mela energi ganang mo. Terus lagi tumpai ha. Pam sandeni lama kolok mah himlai lenglai mani poriye. Ire rest khanani babi gedar tumpai ha. To jani jar sibidane asok lejak. Tabok seng raktonai program cengnai. Lai seng lama saknai biasa jibai. Hai dulu. Hai. Lati ya. Sini parani sikla okra. Betul parang parana muri do betul. Malah second number kelaya. Yang third number kelaya. Yang kira last number kelaya. Morong gokto parana muri do tawa. Anglan aja. Seri bae kowe burung thati yang nare. Mela kasalong sebelah. Zui. Zui. Mela kasalong. Morning ole thangma dia ang haifano cha sole girija somoyo thangha sakangni intro khlaimani bobo panda jorao thangmani ani papa nabo kisa salas video rok laha te norokno sana muchugo ang norok jotobo ana support khlai di te chacha khlai like comment and subscribe khlaina ta blog di jotono hambai.